Í tímanum í dag ætla ég að fara yfir Linux stýrikerfið. Bæðið svona smá söguna bak við það og af hverju að nota það og síðan í lok tímans hvernig við notum það. Þannig getum við svona aðeins að byrja á verkefninu og svona aðeins að komast inn í hvernig hlutnir eru. Sem sagt, fyrsta verkefni komið og því að skila því næstu viku á föstu daginn. En þið hafið eitt dæmatíma þarna milli til að fá aðstoð. Markmiðið hérna með þessu verkefni er ekki eins og við sjáum hérna að margir hafa oft lært í svona grunnskóla og menntaskóla að maður gerir eitthvað verkefni og svo maður gleyma það strax eftir að það ekki. Heldur, ég að vonast til að geta notað þetta og ég fer betur í það á eftir. En áður við förum á stað með Linux, þá skulum við aðeins kynnast bara hvernig var þetta með stýrikerfi, hvernig eru stýrikerfi? Og í gamla daga, þá var þetta þannig að það var rosalega hægvist að forrita. Það tók langa tíma. Og það var að því að flestir voru að nota svona gataspjöld. Þetta var aðal leiðin til að forrita í gamla daga. Við verum með svona gataspjöld, búið fullt af götum til að púsla saman forritinu og síðan þetta sett í tölvu. Nema, það voru rosalega fáar tölvur. Þannig að flestir sem voru að forrita, þeir sá aldrei tölvuna. Heldur þeir gáu einhverjum í háskólanum hérna gataspjöldi sitt og sá maður tók heila bunka af svona forritum og hann sá heldur venjulega ekki tölvu. Einfaldlega því að skólinn hafði ekki efni á því, þannig að þetta var allt sent á sérstakar stað, annarkvort í gegnum svo mótald eða þá bara í gegnum póst og þar var vél sem tók eitt spjald á fætur öðru og vann úr því í einhverju svona risastórum vélum. Nú erum við að tala að hérna, þetta var náttúrulega rosalega hægvirt, þið byggjum til forrit og þið senduðu á stað og svona tveimur viku setna fengu að vita hvort það væri lægi með það. Þannig að það gæti vel að ég gera eina villu og þá ætti að senda aftur. Þannig að þetta var rosalega erfitt ferli. Í dag þá náttúrulega gerum við bara svona aftur og aftur á hverju sekundinu annast hérna nýtt og nýtt forrit og prófum hlutina. En það var einn vandi við þetta. Fyrir utan það að þetta var rosalega óþægilegt fyrir þá sem var notatölvunar, það var annað vandamál það keyrði bara eitt forrit í einu. Mál er að tölvan, hún er með harðadiska og allskeið svona búnað, hún getur gert miklu meira við þann tíma sem hann á milli. Þannig að þetta var rosalega lill nýting á tölvunni. Þannig að lausnin sem var búin til að þessu var að búa til stýrikerfi. Eða réttar sagt, það sem við köllum kjarna, sem aðal hlutin af stýrikerfinu. Þannig að þegar við erum að kveikja á tölvu, þá er að fyrsta sem að hérna tölva reynir að gera í dag, er að koma upp forriti sem heitir kjarnin, eða kernel. Og það er það sem að er bara allan tíman í gangi síðan þá gæti tölvan slekkur á sér og sér allt. Og það sem hún gerir, ja, það sem kjarnin gerir, er að geta keyrt mörg forrit og verið með marga notendur í einu. Þannig hann er að skipta á milli forrita og deila öllu hérna, öllum auðlindunum á milli þeirra. Þannig að svona er típiska ferli hérna með kjarna og við þurfum alltaf miklu betur í þetta í áfanganu stýrikerfi. Þetta er bara rétt til að þið hafið þetta bak við tjöldin. Þannig að hér erum við forritin og þau er venjulega þannig í dag og öllu nútíma stýrikerfum að þau tali við kjarnan í staðan fyrir að tala beint við vélbúnaðin. Og kjarnin passa síðan upp á samskipt við hérna harðadiska og svo framvegis. Þetta gerir að verkum að það er meira öryggi hérna á milli og líka að það sé passað upp á allar auðlindir. Hvað haldið ekki myndi gerast ef að forritin getur bara að tala hérna beint við vélbúnaðin? Beint við hlutina og nota það. Geti ímyndað einhver hvað geti gerst? Af hverju það væri óþægilegt? Sum stýrikerfi gera það, sem eru mjög sérhæfð, en getur einhver komið einhver athugasemd? Hvað geti verið slæmt við þetta á? Hvað geti gerst? Hvað sérðu? Ef að forritin myndi tala beint við vélbúnaðin, annars að kjarnin var á milli. Já, nákvæmlega, ég meina forritið gæti hérna annarkort verið með einnóðkun á einhverja þessu hlutum eða náttúrulega skemmt hérna hvernig skemmt í raunni hérna stöðun á þeim. Þannig að við pælum í því, við erum komið hérna, ef einhver býtur forrit sem er bílað, þá getur það skemmt fyrir öllum hinum. Ef þetta forrit er með vírus eða gáleika, þá getur það verið ennþá hættulegra. Það er mjög mikilvægt að þetta sé hérna á milli í dag, þótt að, eins og segi, ekki alls stýrikerfi eru með það. En þá sjáum við að
kjarninn greinlega mjög mikilvægur. Hann svona aðal hugbúnaðurinn á milli hérna forrita og vélbúnaðins og sér alla þessa vinnslu. Á háskólans pæli hérna háskólans byrja hérna á næsta skrefi og það Unix stýrikerfið. Og við skulum aðeins pæli því. 1969 þá bjuggu til hérna Bell Labs þar sem við köllum Unix stýrikerfið. Og Unix kerfið það hérna með kjarna og síðan hérna forrit sem heitir Skel sem eins og hvert annað forrit nema skeljar forriti sem við höfum samband við. Dæmi Skel hérna þetta sem að hreyfa músina og svona framvegis. Okkar leið til að tala við tölvuna. Kjarninn hann sér allt sama bak við tjöldin en við getum ekki tala við kjarnan. Við þurfum forrit til að tala við kjarnan og segja keyrðu þetta forrit, gerðu þetta fyrir mig. Og það skelin. Þannig að gluggaumhverfi sem við erum með hérna, þetta dæmi skel. Og við munum skoða það betur eftir. Síðan erum við fullt af forritum sem við kveikjum á og keyrum í gegnum skelin okkar sem hér. Þannig að Bell Labs sem að hérna fann upp á símanum það að segja Bell Laboratories sem hluta hérna Bell Labs sem fann upp á símanum á sín tíma þeir bjuggu til þetta Unix stýrikerfi og það sem var öðruvísi við þetta kerfi frá öðrum kerfum var akkurat eitt og það að í gamla daga þegar við keyptum tölvur þá voru þetta rosalega stórar og dýrar vélar fáir sem höfðu efnað þeim Og vandamálið þetta var að stýrikerfin að þeim, þau komið mörgum útgáfum. Við keyptum tölvu og svo ætlum við að fara að leysa eitthvað vandamál og þá þurftum við að kaupa sérstakt stýrikerfi bara fyrir þetta vandamál. Þannig að við vorum kannski með mismunandi stýrikerfi eftir hvernig vandamál þurftum að leysa. Síðan kom ný útgáfa af tölvunni og þá þurftum við að skrifa öll forrit upp á nýtt. Það þurftum við að gera allt aftur frá grunni. Og þetta var rosalega léli nýting á tölvunni, ekki satt, á tímanum sem það tók að gera hlutina. Þannig að það sem þeir gerðu hérna, Dennis Ritchie og Ken Thompson, sem hérna á myndinni, að þeir hérna voru bakuð það búið til Unix og þeir endur skrifuðu Unix í forritunarmáli sem að hérna annar var búin að vera búið til, sem þetta sé. Og það sem var svo sniðugt við það, var að þarna voru þeir að búa til kerfið hérna sem sagt í forritunarmáli sem gerði að verkum að þegar kom ný tölva út þá var þetta þýða stýrikerfið yfir á næstu tölvu og forritin og þar alveg fórna bara aðeins af hraðanum á tölvunni fyrir það að geta haldið áfram að nota hlutina og fengi nýjar og nýjar tölvur án þess að þurfa að gera allt upp á nýtt. Þannig geti ímyndað ykkur hvernig þetta hafði áhrif á markaðinn en það var alltaf bara sprenging og þetta varð mest svona successful stýrikerfi allara tíma út af þessu. Þannig við skulum aðeins skoða hvað á ég við með því þetta sé svona successful. Hérna saga eða svona fjölskyldu tré Unix og við skulum skoða þetta hérna frá 1969 sjáum við skrifa hérna Unix með C og ástæðan svo að þeir hérna áður fyrir þeir voru alltaf búið brandara úr öllum nöfnum þannig að einn brandarinn var hérna gamla kerfi sem var búið til sem þeir voru ekkit sérstaklega hrifnir af, það hét Multix og var skammstöfun og þá náttúrulega gerir grína nafnið með að kalla það Unix. Og þið munið sjá að það fullt af bröndurum í öllu sem fólk gerir í gamla daga. Það bara það nánast mátt ekki búið til nafnið þannig að það var eitthvað fyndið það. En hér sjáum við að Bell Labs voru búið til nýja og nýja útgáfu af þessu stýrikerfi. Þannig að þeir voru fulla þróa þetta, þangað til að þetta byrjaði hérna að fara til háskóla. Það byrjuðu háskólar að kaupa leyfi til að nota Unix í skólanum. Og þetta voru rosalega dýr leyfi, skólarnir keyptu sem sagt leyfi til að nota kerfið, en það þýtti að þeir fengu aðgang að sóskóðanum, þeir fengu aðgang að kóðanum til að geta breytt kerfinu og þeir gerðu sína eigin breytingar. Allir nemendurnir, þeim leiði eins og það væri frítt og þeir eru aðgang að öllu að þeir voru ekki að borga fyrir neitt og gátu gert það sem sýndist. Og þetta gerði að verkum að fullt af fyrirtækjum byrjuðu hægt og rólega að nota þetta og fólk byrjuðu að stofna fyrirtæki og við sjáum hvernig þetta varða mörgum öðrum Unix-kerfum sem voru byggð á þessum upphaflega kóða. Þeir bara þurftu að borga leyfið og svo hérna heldur áfram búti sína eigin breytingar og sína eigin fyrirtæki í framhaldinu þessu. En þetta hérna, eins og sjáum, byrjuðu að springa út og hérna upp úr 1970 þá var alltaf að vera fleiri og fleiri svona Unix-kerfi í gangi.
Og við sjáum að þetta hérna fer bara alveg á fullt, það kannski fínt að zooma aðeins út. Og núna byrja hérna alveg fullt af fyrirtækjum að spretta upp sem að búa til Unix. Og þetta voru stóru kerfi. Þegar litlu persónulega tölvurnar kom á markaðinn þá var þetta pínu lítil stýrikerfi og litlir örgjörar svo fram með sem gátu ekki neitt. Og voru ekki samkeppnisaði þetta í fyrir stóru hlutina. Þar að þetta var notað fyrir olíumarkaðinn og bíómyndabransan svo framvegis, þannig að hérna í kringum alltaf þessi ekki 93 sem að Jurassic Park kom út. Það var búið til á Unix-kerfi, á hérna Unix-kerfi sem heitir Irix. Og það var allt sem að alla bíómyndir voru búna til dæmis á þessu kerfum. Þetta var það sem að öflugu hlutinu voru. Og spurning. Já, spurningin voru örgjöfðan á þessu tíma jafn kraftmiklir og þeir sem í dag? Þeir voru ekki jafn öflugir en þeir hérna þeir voru venjulega alveg hrikalega vel hannaðir og stórir. Þeir voru mjög öflugir með þennan tíma. Þannig hérna við getum tekið dæmi. Ég man að ég var að kíkja á Eriksvélar í kringum 96. Á þeim tíma þótti mikið að vera með kannski 4 megabæt og 8 megabæt í vinnslu minni. Á meðan þessir voru að bjóða upp á hérna einhver gigabæt venjulega. Þú veist, jafnvel, við erum að tala sko, það ekki langt síðan að þessar tölfur urðu, okkar tölfur urðu svona nokkurn veginn í samanburði við þessar. En örgjörarnir voru öðruvísi, þótt að vera megar eða fjöldin var einn, þá var þetta miklu öflugara. Þannig að tölfurnir sem var þetta fá að þessu tíma voru oft óheyrilega öflugar, komu jafnvel með 200 örgjörum okkar svona. Við erum að tala þetta voru stórar tölfur. En eins og ég segi, það mjög misjæmt hvers konar tölvur þetta voru, en það voru margar að þeim voru mjög stórar. En það var þetta allt annað umhverfi. Það voru með mörgum notendum í stórum umhverfum. En dæmi fyrirtæki sem var hérna á þessum tíma með Unix-kerfi, Microsoft. Microsoft var að selja hérna, sem sagt, Minix, nei ekki Minix heldur, hérna, hvað hétt aftur kerfið? Það ætti að vera nextar. Datt alveg mér. Ekki Sinix eða maður rétt þannig að þeir voru að selja Unix-kerfi og voru að vonast til að einn daginn getur fært þetta Unix-kerfi og látið að taka við af DOS en svo vitum að þeir náttúrulega byggjum enna Windows seinna meir og hættu með þetta kerfi og ef við horfum hérna í gegnum þessa sögu þá sjáum að það eru tvær tegundir af svona hérna Unix-kerfum það eru sem sagt hérna svo kvöldu Unix-kerfi Það sem að kóðin var tekin og fólk keypti leyfi og svo hélt áfram að vinna þeim kóða. Og svo eru það sem kallast Unix-like kerfi, það sem fólk byrja frá grunni og gerði allt erinn að passa að vera ekki kærðir af hinum af því að þau voru að segja, þetta ekki Unix. Þið vildu vera vissum að þetta væri sem sagt hérna algjörlega fráskilið. Og hérna sjáum við að hérna IBM með nokkur kerfi eins og X, SGI sem horfið í dag með Irix, þannig eru fullt af svona kerfum. Og við sjáum að þetta ekki að hætta þótt að hérna við förum áfram í sögunni, sko. Það þetta heldur hérna áfram. Og eitt af þessum hérna kerfum sem að við þekkjum, eitt með Mac OS X sem þið eru með á mökkunum ykkar, það Unix-like kerfi sem að hérna komi gegnum Next Step sem að Steve Jobs stopnaði. Og líka hérna iOS sem á símónum ykkar hérna, við erum með iPhone og iPod á svo framvegis. Og svo kemur hérna inn á milli 91, þá kemur Linux sem svona eftirherma líka, sem sagt Unix-like kerfi. Og það líka nota á Android, þannig að við erum með þetta hérna út allt. Þannig að hérna sjáum við hvernig þessi saga ennþá í gangi og hún ekkit hægt. Við fáum ennþá Unix-kerfi í dag. Það ennþá verið að þróa þessi kerfi í dag. Það bara sum kerfi eru horfin og önnur eru komin í staðinn, ekki satt? Þannig að þetta engin smá saga sem að þessum hérna Unix-kerfum. Ok, þá skulum við fara hérna í næsta skrif og það Linux. Skulum fara hérna, hvað þá Linux? Linux bara kjarni. Það ekkert annað, það bara kjarnin eins og við varum að tala Það ekki öll forritin og skilin og allt þetta, bara kjarni. Og það sem að gerir þetta aðeins öðruvísi frá hinum Unixunum er þetta sem við köllum open source og free software.
Og þetta hérna sérstök hugmyndafræði sem að ég mun tala aðeins betur á næstu gleru. En það þýðir að við getum fengið aðgang að kóðanum. Hann fylgir með og við getum breytt honum búið til okkar eigin útfærslu af Linux eða hérna sent nýja breytingar hérna til þeirra sem að þróa þetta. Og þetta undir sérstöku leyfi sem kallar þetta free software. Open source þýðir við getum séð kóðan. Free software þýðir að ef við gerum breytingar og gefum út okkar eigin útgáfu þá verða aðrir að hafa aðgang að kóðanum samkvæmt leyfinu og þið með ekki skipt um leyfi. Þannig þetta svolítið sérstök aðferðafræði. Og það sem ég ætla að nefna hérna að þetta það oft trúabrögð kringu þetta en þegar upp í staðið þá þetta markaðsaðferð. Þannig að hérna sumir með lokaðan hugbúnað þegar á við og aðrir nota opin hugbúnað þegar þá við. Þetta allt hugbúnaður. Þetta bara spurning hvað hentar fyrir hvern og einn hugbúnað fyrir sig. Það sem að Unix er hérna svona Unix-like kerfi, þannig að það hermir eftir Unix, það þýðir að hérna hann fylgir mörgum stöðlum til að hérna passa þetta virki eins og Unix og var búið til af Linus Torvalds í Finnlandi, í háskólum hérna í Helsinki, hann var bara nemandi þar þegar hann byrjaði að búið þetta til. En eins og ég segi, þetta bara kjarni, þetta bara þessi hluti hérna. Hérna myndaði Linus Torvalds. Hann bjóð sem sagt þetta kerfi til og hann var raunin svolítið pirraður út í annað kerfi sem heit Minix sem var, hérna, var svona lítið Unix kerfi sem var lokað og bara fyrir nemendur. Og hann var svo þreyttur á því, hann ákvað bara búa til sína eigin útgáfa af hérna, sitt eigin svona stýrikerfi og bjóð til Linux. Og hann hélt að þetta yrði aldrei neitt stórt, hann bara setti þetta á netið og var að vinna í þessu. Bara venjuleg nefandi eins og þið. Og svo sprakk þetta. Og þetta sprakk svo rosalega að í dag eru náttúrulega alveg óheyrilega mikið fyrirtækjum að nota þetta og þetta keyrir nánast að hvaða vélbúnaði sem er. Í byrjun voru þetta fullt einhverju sjálfboðalinn að leika sér að hjálpa stað. Í dag þá eru meir en 80% af þeim sem að vinna í Linux-kjarnanum. Þeir eru á fullum launum við þetta. Þeir eru vinnu við að gera þetta. Þegar fyrirtækin græða á þessu. IBM til dæmis setur fleiri milljarða dollara í þróun á Linux og þeir fá það tilbaka í gegnum sölu á vélbúnað öðru. Það allir að græða á þessu. En eins og sé, þetta keyrir eiginlega á hverju sem og mjög skalanlegt. Það þetta setja þetta á pínulitla hluti og líka á risavaxna hluti. Þannig að þetta hérna mjög öflugt. Linux fylgir mjög mikið af stöðlum sem þýðir að það einfalt að taka forrit sem að búa til fyrir 8 Unix og þýðan hann virki á Linux. Þannig þetta rosalega sniðu hérna pæling. Og svo náttúrulega open source og free software. En það sem að hérna, það erfitt verið mig að segja ykkur allt saman hvernig þetta þá ég búin að finna hérna fínt vídeo sem að hérna sýn ykkur. Og það fer í gegnum að hvernig Linux búið til og svo framvegis. Þannig þetta sýn ykkur þetta vídeo og það mun segja miklu betur margar hluti og skulum hérna. Hvað sérðu? Þetta fer allt á netið. You use Linux every day, whether you know it or not. Over 850,000 Android phones running Linux are activated every single day. Compare that to just 30,000 Windows phones, according to the latest reports. That means 100 Android devices have come online just since you started watching this video. Nearly 700,000 TVs are sold every day, most of which are running Linux. 8 out of 10 financial trades are powered by Linux. 9 out of 10 of the world's supercomputers run Linux. Google, Twitter, Facebook, and Amazon are all powered by Linux. So, how is Linux developed to achieve all of this? Unlike other operating systems, like Windows or iOS, Linux is built collaboratively across companies, geographies, and markets, resulting in the largest collaborative development project in the history of computing. Just since 2005, about 8,000 developers from almost 800 companies have contributed to the Linux kernel. These contributions have resulted in 15 million lines of code, 1.5 million lines written in just the last couple of years. Consider that Homer's epic Iliad poem is a mere 15,000 lines of text. The novel War and Peace,
just 560,000 words. But it's not just about the sheer number of lines of code. It's also about how quickly Linux is developed and released. For example, a major new kernel comes out every 2 to 3 months. Compare this to years for competing operating systems. This is made possible by a unique collaborative development process. When submitting code to the Linux kernel, developers break changes into individual units called patches. A patch describes the lines that need to be changed, added, or removed from the source code. Each patch can add a new feature, new support for a device, fix a problem, improve performance, or rework things to be more easily understood. Developers post their patches to the relevant mailing list, where other developers can reply with feedback. When the patch is close to being release ready, it is accepted by a senior Linux kernel developer, or maintainer, who manages one or more of 100 different sections of the kernel. While this isn't a guarantee that it will go to the mainline, it's certainly a good sign. Here it gets an even more extensive evaluation. When the maintainer finishes their review, he or she will sign off on the patch and send it on to Linux Creator and Linux Foundation fellow Linus Torvalds, who has the ultimate authority on what is accepted into the next release and what is not. Nearly 10,000 patches go into almost every new release. About 6 patches are applied to the kernel each hour. Linux's rate of development is simply unmatched. Today, Linux is dominating on mobile devices, in the enterprise, and web infrastructure, data centers, supercomputing, and more. What's next? Because together, we're ready. Linux Foundation er sem sagt hérna batterí sem var búið til utan Linux sem öll fyrirtækin eru síðan að vinna saman með til að hérna þróa Linux. En þetta gamalt vídeo, 3 ára gamalt og alla tölurnar sem sá orðin miklu miklu hærri. Það eru fleiri en 1000 fyrirtæki núna sem að vinna í Linux kjarnanum og það eru 1.5 milljón síma, sem sagt Android síma sem eru framleiddir á dag. Ef við pælum aðeins í þessum brjáluðu tölum með síma, nú hérna Android 80% af markaðinum, í símamarkaðinum, en það eru framleiddir alveg óhugnalega mikið að GSM símum, og ég ætla að spyrja ykkur, hvað haldið þið að það verið framleiddir markir í fyrra? Nei, bara GSM símar yfir höfuð. Það eru 1,7 miljardur bara í fyrra. Það eru meira 70 hverju sekundu af GSM símum. Og það verður álíka mikið í ár. Þetta búið að vera alveg rosaleg framleiðsla á GSM símum. Og miljardur af þeim eru Android símar. Og ef við hérna kíkjum á aðra tölur, svona 5 ára gamla tölur frá Gartner, þau voru að segja að það voru framleiðir á þeim tíma, þetta náttúrulega miklu meira núna, það voru framleiðir 3 fleiri GSM símar á ári en tannburstar. En það svolítið klikkað af tölur. En eins og segi, sko, Android notað, Linux notað út allt. Þannig að hérna, ef við skoðum til dæmis bara hérna á Íslandi, ef við förum til dæmis bara að segjum nýri Elko og ætlum að kaupa okkur sjónvarp, þá nánast hvert einasta sjónvarp bann inni er með Linux. Þannig að það rosalega mikið það að fólk sé að setja Linux á ótrúlegustu hluti af því að þetta hjálpa svo rosalega allir sem að vinna saman á hlutunum. En eins og ég sagði, það Linux bara kjarni, þannig að vantar allan hugbúnaðina ekki utan að þetta. Þannig að skulum aðeins skoða hvaðan kemur hann. Og það kemur hérna upphæðlega frá Richard Stallman, þessi hérna maður. Hann stofnaði þetta fyrir bara hérna sem heitir Free Software Foundation, sem að hérna, hann gerði 1983 og er notað nánast af öllum svona Linux-kerfum. En hann bjó til sem sagt hérna Free Software Foundation og þetta koncept hérna sem heitir GNU og þetta svona alveg típisku brandara frá þessu tíma. Það svona endurkvæmt nafn. Sem sagt, hvað stendur GNU fyrir? Það stendur fyrir GNU is not Unix til að undirstrika þetta ekki Unix-kerfi. Og þá spurðu, hvað stendur GNU fyrir? Það stendur fyrir GNU is not Unix. Þannig að þetta svona hringjagja. En þetta virkaði þannig að hann uppi á þessu tíma þegar fólk að búa til stýrikerfi og að selja hugbúnað og fólk hefur aðgang að kóðanum af því að lögfræðingarnir voru ekki komnir í þetta og það ekki byrja að loka þessu öllu saman. Meðan að samkeppnisaðal er gamla daga þeir jafnvel deildu kóða. En það sem hann lendir í er að hann er að hérna
ætlar að prenta út og það klikkar. Af því að það eitthvað af prentara hérna driverðum. Hann fattar að það eitthvað af prentara driverðum, ég þarf að laga það, hugsa hann. Þannig að hann fyrir og ætlar að vera að fá kóða, hann ætlar bara að laga þetta sjálfur. Klár kall. Og það bara sagt þarna frá lögfræðingi, nei, þú færði ekkert aðgang að þessu, þetta núna leyndamál. Og honum leist ekkert á blíkuna, menna þessu tíma bara, ha, eru verið að fara að loka fólk frá kóðanum. Hvers konar framtíði það þegar við vitum ekki eins og hvað hugbúnar að gera? Þannig að hérna, honum leist ekkert á þetta og hann gerði eins og allir hugsuðu á þessum tíma einhver myndi segja, nei, hérna, þú færði ekkert að laga prentaradræfin. Ég ætla bara að skrifa mitt eigi stýrikerfi. Geti ímyndað hver þessum tíma þegar við erum með svona rándýra tölfur og svona svakaleg stýrikerfi okkur svo leis og ætla bara, já, ætla að skrifa þetta bara sjálfur. Þannig að hann fór á stað og byrja að skrifa bæði hérna allan hugbúnað til að búa til náttúrulega þýðendur til að búa til forrit og búa til editora og allt þetta sem vantar að vera stýrikerfi og hann gerði þetta mjög vel. Nógu vel til þess að fullt af hérna, fyrirtækjum byrjuðu að hérna, dæla peningum í hann og fara meðal bandaríski flugherinn og fleiri og byrjuðu að vinna með honum og þetta var allt svona opið, free software. Þannig að hann fekk alltaf breytingar frá öllum og það voru allir hjálpa stað við að gera þennan hugbúna. En honum tókst aldrei að búið til kjarna. Þannig að hérna, þeir voru bara með allt fyrir stýrikerfið og það má alveg nefna að mikið af Unix-kerfunum sem voru í gangi Þeir voru að nota hann hugbúana frá hann líka. Þannig að hérna, það eina sem vantaði var Linux-kjarnin, eins og kom. Þannig að þegar Linux kemur og býr til kjarnan, þá setta hann svona hérna, loka bútan hann á og þá voru að koma heilt skerfi. Það svona kalla margir þetta GNU Linux til að gefa honum þetta, sem sagt, gefa honum eitthvað fyrir þetta líka, því að hann átti náttúrulega stóran hluti þetta hefði orðið til. En Nú ég búin að segja ykkur hvernig þessi Linux-kerfi, hvernig þessi kerfi eru til og þá eru við byrja átt ykkur á því vantalega að þetta svolítið mikið að hugbúnaði. Við erum, GNU með fullt að hugbúnaði, svo erum við Linux-kjarnan, svo erum við fullt af öðrum aðilum sem eru að búa til hugbúnað. Svona, jafnvel frían og annað. Og þá spurningin býtu, hvernig setja þetta saman í eitthvað sem ég get notað? Og það er hérna það sem við köllum dreifingar. Og Mörgæsinn hérna, kallu Tux, þetta er svona maskottin sem kallast hérna fyrir Linux, þannig að mörgæsinn er tákn fyrir Linux og svo eru þetta marga dreifingar og dreifingarnar eru sem sagt hérna aðila sem eru að búa til dreifingu, þeir púsla saman þessum hugbúnaði og passa hann passi saman fyrir eitthvað virt markmið og þið geti náði það. Það eru margar útgáfur af Linux og þetta eru ekki hérna Þetta eru ekki endilega samkeppnisaðilar, heldur eru þannig að þetta púsla saman fyrir viss verkefni. Við erum með sérstakt hérna kerfi til þeim sem heitir Red Flag Linux sem bara fyrir Asíu. Við erum með hérna með sér distro eða dreifingu fyrir fatlaðara. Við erum með allskins svona mismunandi útgáfur eins og Android sem bara fyrir síma. Þannig að við erum með rosalega mikið af svona sérhæfingu með þessum distro. Og dæmum hérna eins og Android. Og svo hérna þetta hér sem mjög spennandi. Við voru þannig að öll bílafyrirtækin mjög mörgaðum koma sér saman og þau eru að búa til nýja svona dreifingu sem verður svona eins og Android nema fyrir bíla. Þannig að í framtíðinu verðum við með þannig að það koma bílar á markaðinn með stýrikerfum sem að verða Linux sem við verðum með svona App Store og allt þetta sem við erum að gera með símum nema fyrir bílinn. Þannig að við getum fengið mismunandi mælaborð og við getum gert hérna allskyns mjög spennandi hluti meiri bílana. Þannig að Það eru ennþá fleiri fyrirtæki sem eru náttúrulega eins og ég segi að koma inn í hérna Linux heim. Það eru hérna Hollywood, við eru komið hérna náttúrulega Google og Facebook og alla þessar stóru aðila og við eru líka komið með litlu græjurnar eins og hérna eins og ég segi svona stýringar og náttúrulega núna bíla og fleira. Þannig að það eru rosalega margir sem hafa hagsmunu í Linux. En við skulum hérna kíkja á eitt viðbót og það eitt sem ég gleymd að sýna ykkur, ég ætla rétt að sýna ykkur hérna. Windows er ekki Unix og ekki Unix svona like kerfi. Þetta er mjög léleg mynd, ég hef ekki fundið góða mynd, ég held ég þurfum bara að búa hana til sjálfur. En Microsoft seldi DOS sem var svona pínulíti kerfi sem gat bara keyrt eitt forrit í einu og
með einu notanda og á því byggðu þeir hérna Windows. Þannig að það má alveg segja Windows og DOS hérna síða sama. Og það endaði hérna kringum 98 eða svona kringum 2000, þá endaði í raunni það kerfi. Þeir hérna hættu hérna með ME útgáfunni. Það má alveg segja hérna þessi DOS útgáf hún hætti hér. En í kringum svona 92-93 þá byrjuðu þeir á nýju kerfi. Bill Gates vildi fá nýtt stýrikerfi á markaðinn sem væri ekki bara fyrir einhverja svona heimilisnotendur, heldur væri fyrir fyrirtæki. Þannig að það hérna New Technology eða NT. Og hann hérna lét búa til þetta kerfi sem að lokum varð Windows 7 og XP og 8 og 10 og allt þetta sem þið að nota í dag í Windows. Þannig að það kerfi frá því 90 og svona 2-3. Annað sem ég get sagt hérna að það voru svona POSIX eða svona eins og kallast Unix eiginleikar hérna í þessari hérna eldri NT og það var því að bandaríski heri neitað að fá eitthvað sem var ekki passaði ekki við Unix. Þannig að í eldri útgáfunu þá var svona einhverju eiginleikar sem tengdust Unix en þeir eru ekki lengur til staðar eða allavega ekki að miklu liti. Þannig að hérna, það svolítið skemmtileg saga hérna en við komum henni ekki fyrir hér. En ég ætla að sýna ykkur hérna dreifingar. Hér erum við með risastór skjal sem ekkert ólíkt hérna sögu eða fjölskyldutrí Unix nema þetta hérna eru dreifingarnar á Linux og við sjáum að þetta hérna mjög stórt, ekkert ólíkt hérna Unix-tríinu, bara dreifingarnar. Og við sjáum hérna Android hérna fyrir neðan og fleiri sem hafa búið til sinna eigin útgáfur af Android. En við skulum aðeins skoða hérna nokkar aðeinsum og eins og segi þetta eru ekki samkeppnisaðilar, ekkert endilega. Sumir eru kannski ósáttu við hvernig einhver gerir og gera sinna eigin útgáfu en í flestum tilfellum þá eru þetta sérhæfingu að ræða fyrir eitthvað sérstakt. Já, hérna, þú sást að einn með Dan Vulnerable Linux. Hann svolítið skemmtilegur, hann sérstaklega hannaði með það í huga að það allt óörugt til að geta lært að brjótast inn í kerfið. Ég mæla alveg með að skoða það, mjög gaman. Það fín leið til að læra á öryggiskalla. En því miður þá hættir að þróa hann. En ef við förum aðeins yfir nokkur svona distro og við sjáum að suma hérna sérstaklega þessi elstu, að mjög margir hafa komið út frá þeim og einnaði með til dæmis Debian. Debian, meiri hlutin af fólkinu, eða stór hlut af fólkinu sem er bakuð Debian, voru bakuð Pixar og hérna Toy Story 1. Og það sem gerðist þar var að hérna, á þeim tíma voru náttúrulega allir með þessa Unixa og Eriks vilar sem voru að vinna hérna með biometinnar. Og það villi hann til að þetta voru náttúrulega hrikala dýrar vilar, dýrhubbúnaður. Við erum að tala um hérna, það var ekkit grín að búa til einhverja biometi með þessum búnaði. Þannig að þeir byrjuðu svona að hugsa sig af því að þessar upphæðir voru svo svakala stórar og svo býttu nú við. Nú þetta Linux komið og við getum fara að breyta því og við erum klárir. Hvað við kaupum bara 1000 svona venjulegar PC-tölfur sem eru orðið nokkuð góðar í dag, setjum Linux á það og búandi þrývitin og allt saman bara með því og skrifum bara okkar eigin hugbúna til að klára þetta. Og reynum að losna þá við að borga Eriks og hérna fyrir þessa MIPS vélar. Getið ímyndað eitthvað hvað verðmiðin hefur verið hár ef við voru tilbúnar að gera þetta? En þeir sem sagt, þeir ákvað að búa til hérna Toy Story með hérna Linux og þetta varð svona sprenging, við erum að tala að Hollywood dag eiginlega bara Linux, við erum að tala að þeir monta sig af því hvað eru marga Linux forritara fyrir öllu þessi verkefni, þannig að Linux mjög mikið notað í Hollywood bransanum og sérstaklega eftir þetta. Og þetta ástæðan fyrir að við kíkjum á nöfnin á útgáfunum á Debian, að þeir heita allir eftir hérna einhverjum svona fígúrum úr Toy Story, eins og Woody og Potato og svo framvegis. Og þróunar útgáfun heitir alltaf sama, Sid, sem var litli krakkinn sem var að sprengja alltaf leikföngin í tætlur hérna í garðinni á sér. En ef við fyrir menna að fyrir neðar, þá séu að það voru fullt á svona litlum kerfum sem voru til í stuttan tíma. Hérna var SLS, með minna að þetta sé elsta sem að nokkuð tíma var til en það lifði ekki að eilifu og svo er slakkver sem er í dag elsta kerfi sem er ennþá í gangi. Það er reyndar fyndið að bæta við einu brandara hérna með þetta
fólk skildi ekki hérna munin á dreifingum. Fyrir þeim var það hannig að einn dreifing var hérna útgáfa 7 og önnur var útgáfa 6, þá var þetta nýrri Linux. Þeir skildi ekki hérna mun. Þannig að slakkur lenti vandrað með þetta að þegar þeir voru útgáfu 4 og annað kerfi sem hérna Red Hat var útgáfa 7, þá voru allir að fuss og sveigja hvað þetta væri gamalt Linux. Þannig að þeir gáðu nýja útgáfu, þannig að eftir útgáfa 4 kom að sjálfsögðu útgáfa 7. Þannig að þeir hoppuðu bara yfir til að losna við hérna, vælið í fólki. Frekar fyndi. En hérna, eitt af þessum risastóru kerfum sem í gangi, þessum við sjáum hérna út frá þessari sprengingu hérna, það Red Hat. Red Hat stærsta Linux fyrirtækið í dag, þeir eru með fyrirtæki sem hérna, passar upp á dreifingi sem mjög stabíl og góð fyrir netjóna. Það svona þeirra markaður. Og við sjáum að það allt náttúrulega eins og við gerum okkur reyð fyrir, þetta open source og frítt og þess vegna hérna geta allir búið til sín eigin útgáfur. Man borga þeim pening fyrir uppfærslur og þjónustu og svo framvegis og þetta markaðsmódel sem virkar mjög vel fyrir það. Þeir eru mjög stórir eða stærstir í Linux hérna dreifingunum út af því. Og þá erum búin að átta okkur á sem sagt svona hvernig þetta hérna púsla saman eða ekki og af hverju. Einhverju spurningar út eitthvað að þessu? Þetta allt svona voðalega áhugavert að það hefði varla að segja neitt? Já, Fedora. Fedora kor, breyttist í Fedora hérna, seinna mér. Þeir hérna, kannski allt í lagi að nefna þetta, þetta svona aðeins meiri dýft heldurum þarf að vera. En Red Hat, þeir bjuggu til sem satti kerfi fyrir alla í gamla daga, alveg sama hverju voru. En síðan voru bara átt að segja á því að það hérna þeirra markaði var aðalega svona netþjónafólk. Þannig að þeir ákveða að brjóta þetta svolítið upp. Þannig að í dag þetta þannig að Fedora það sem að hérna almenningur hjálpa staðið að búa til alltaf nýjast og flottasta. Þannig að þetta svolítið svona óstabílt en samt rosalega mikið þróun. Þannig að þeir eru velja síðan hérna úr Fedorunni og búa til Red Hat Enterprise Linux sem sem sagt hérna fyrirtækisútgáfan sem hreyfist lítið, frista í rauninni svona útgáfunar, en backporta eins og kallast, taka kóða á því sem skiptir máli í Red Hatin. Þannig hann lítur út fyrir gamall, en hann með öllu því nýjast þess að þarf að vera til staðar. Ég séð það spurning. Hversu er? Já, CERN í Sviss hérna með útgáfa af Red Hat. Það hérna sem sagt CERN rannsóknar fyrirbærið það vill hann til að því þú borgar pening fyrir Red Hat og þetta samt frítt að þá fullt af fólki sem að hérna svona hvað man að segja sjálfboðaliðar sem reyndar í dag fá pening líka á einhverju liti fyrir Red Hat sem búa til það sem kallar CentOS Linux og CERN hvar eru þeir? Þeir eru aðeins neðar já þeir gerðu sinna eigin útgáfu hérna beint Þeir bjuggu til sinna eigin útfærslu af þessu sama. Þannig raunni sko, þeir taka bara kóðan og kompalan upp á nýtt fyrir sig, svo þau þurfi ekki að borga fyrir það. Og það geta allir notað þetta, þeir bjóðu upp á þetta. Þetta eini munurinn að fyrirtæki sem Red Hat vinnu með, þeir fá stuðning frá vélbúnaðarframleiðendum og þeim, þannig að það miklu öruggara fyrir ykkur með fyrirtæki að vera með Red Hat. En þeir eru með sama hugbúnaðinn hérna, en það er engin sem hjálpar ykkur ef eitthvað klikkar. Þá er eiginlega bara að tala við fólkið hérna hjá CERN og svo framvegis og alla sem eru að hjálpa stað þar, sem virka mjög vel. En ég sjálfur nota mikið til að með CentOS eða Red Hat eftir hvaða fyrirtæki maður er að vinna með. En þá eru komin að svona næsta skrifi. Voru okkur fleiri spurningar annars þarna? Nei, kernel og firmware ekki að sama. Firmware hérna tengist vélbúnaðinum. Og kjarnin eða kernel hann talar við annaðhvort firmware eða vélbúnaði. Ok. Já, nákvæmlega. En nú ætti aðeins að fara yfir hvað skel þá. Hvað þetta hérna? En það sem við erum meiri áhuga á eru náttúrulega svona skeljar.
Þetta hérna Windows skelin, Windows 7 skelin. Man ekki hvað hún heitir í augnablikinu. En þetta grafísk skel. Þetta okkar leið til að hafa samskipti við stýrikerfið. Þetta hérna önnur skel sem margir þekkja og makkaskelin í OS X. Og hér ein af mörgum skeljum sem að grafísku skeljum sem til á Linux sem eru hérna grafískar og þessi heitir GNOME. En eins og þið geta ímyndað ykkur þegar allir geta gert breytingar og unni saman þá eru til alveg ótal skeljar eins og til dæmis Android skelin fyrir Linux. En svo eru til svona textaskeljar sem að eðlilega voru upphaflegu skeljarnar og þess vegna eru margir sem halda alltaf þetta sig gamalt að þetta var búið til fyrir löngu síðan upphaflega en við skulum alls ekki gera þau mistök. Það búið að þróa þessa skeljar núna í meir en 40 ár. Það var ekki staðnað. Það eru jafn nútímalegar og allt annað. Þetta eru mjög öflugar skeljar. Þessi hérna skel skel sem heitir PowerShell frá Microsoft og fylgir með öllum Windows í dag. Þannig þeir eru með svona textaskelið viljaðana. Og svo munuðu nota hérna þessa hér skel á Linux í verkefnunum sem textaskel líka og heitir ZSH í okkar tilfelli. Og við ætlum að hérna fara inn í þetta í áfanganum og nota þetta. En ég ætla aðeins að útskýra fyrir ykkur hérna mun. Við erum með textaskeljar og grafíska skeljar og það mjög oft sem að fólk heldur að þetta að vera ykkur trúabrögð og eigi að nota bara annað þeirra. Það algjör vitleysa. Fólk á að nota bæði. Sem tölvunarfræðingar þá eigi að nota bæði og kunna bæði. Af því að þetta rosalega öflugt að kunna á bæði. Þetta sem sagt þannig að ef þið kunni bara annað þeirra þá kunni þið bara helmingin af því sem þið geti gert. Þannig að við skulum skoða aðeins hver munurinn. Þið geti gert flest alltaf sama í báðum. En hérna allt sem við sjáum í textaskel texti. Og við erum með mjög mikið að öflugum skipunum. Þetta svona eitt stór munurinn á milli hérna grafíska og hérna texta. Við erum með mjög mikið að öflugum skipunum. En ókosturinn við textaskilina að ef ætlum að gera eitthvað voðalega einfalt, þá það stundum svolítið flókið. Það svona einn ókosturinn. En þegar við erum með grafíst, það náttúrulega allt voðalega sætt og fallegt, voðalega mikið svona grafískum flottum eiginleikum og þetta rosalega einfalda skipan. Við smellum bara á hlutina og þetta allt voðalega notandavænt og þægilegt. Og það rosalega öflugt svona grafíst viðmót á þessu. Við erum með gröf og myndir og við getum brásað og fara á netið og svona. Þannig að við erum með alveg fullt af flottum hlutum þar. En það rosalega erfitt í grafíska að gera flókna hluti. Flókna skipanir. Og við munum sjá hvað það á eftir. Þannig að hérna, til að gera eitthvað flókið, þá endum við venjulega með því að hérna, opna mörg forrit og eyða miklu tíma í hlutina. Og þetta verður mjög skýrt eftir smástund. Til þess að tengjast hérna, skel, sem okkar hérna, sem sagt, okkar neti og til að vinna all verkefninni, þá gerir það frá ykkar eigin tölvum, þetta bara svo taka upp tólið og ringja í serverin og vinna á honum, alveg svo þegar við verum að sækja vefsíður. En við þurfum sér forrit fyrir það. Og við getum annarkvort nota .i fyrir Windows og þetta eitt af ótal forritum, alveg svo við vitum að það til Firefox og Chrome og okkur svona valskis vafrarar, þá til að ótala þessu. En ég ætla bara að sýna ykkur .i fyrir Windows. Augnablik. En fyrir Macca og Linux, þá getið nota OpenSSH, En það fylgir venlega bara með tölvunni. Þeir þegar með þetta þurfi ekkert að pæla í því. Ég ætla að nefna að hérna, þótt ég fari yfir það í tíma, hvernig við tengjumst sem sagt hérna, skel, að þá hérna, setti ég líka inn á MySchool undir hérna, tölvuhögun og fyrirlestrar. Þá setti ég inn 2-3 mínútna vídeofyrirlestra. Og þá ekkert að klikka hjá okkur að fara eftir því. Það bakgrunnstunglist og allt saman. Sko, úðalega þægilegt. En þú varst með spurningu? Nei, ég stökk ekki yfir hana, ég að fara að setja hana á. Ég ætlaði semst að hérna að sýna ykkur hérna hvernig að fara hana á skilin okkar, sem er orðlega gaman, og ég ætla að gera það eftir fríminunnar. Við tökum smá pásu. Jæja, þá skulum halda áfram. Og áður við förum að kíkja á skilina,
Og hvernig við setjum þetta inn, þá ætlum ég aðeins að nefna eitt, eða kannski, jú, förum bara beint inn á skilna núna, svo nefni ég. Við skulum hérna, að því á Windows, þá ætlum ég að byrja að ná í hérna forriti .py og við gerum það með að fara hérna á Bing og skrifa Google, þetta finnum maður alveg flest allt hérna með Google eða ekki. Og síðan hérna skrifum við .py. Og það hérna hjá Sarah Greenland sem við ætlum að ná í forritið. Ef við förum á putty.org þá vísar hún bara á þessa síður. Þannig við getum líka að fara á putty.org við viljum. Mér finnst þægilegt að íta bara hérna beint en við getum farið á undir linkin downloada þessari síðu. En hérna erum við beint komin inn í download síðuna. Þetta á náttúrulega bara við sem sagt þá sem eru á Windows. Þeir eru þegar meðallt á hérna makkanum. Og það fínt að hérna, ég mun aðeins nefna hvernig gerir þetta en það náttúrulega þriggja minna fyrirlestur á netinu til að hjálpa ykkur að koma sig upp í ganga með makkanum. En hérna eru nokkur forrit, putty sem sagt samasafna mörgum forritum og við getum náðið öll hérna með að náðið hennan installer en ég ætla bara að náðið þetta eina forrit hérna, putty. Þannig ég ætla að hægri smetla bara á þetta forrit og gera save link as og ég ætla að staðsetta hérna bara desktopið hjá mér. Og vista þar. Ég ætla að setja hérna forrit af þess desktopi á mér. Þá hérna, þá geti ég opnað þetta hér á desktopinu á mér. Og þá kemur upp þessi hérna gluggi og ég skrifa þá hérna inn skel.ru.is inn í hérna litla glugga, það sést örugglega svolítið ekkert voðalega vel hérna aftast. En það er að eina sér þar að gera áður í opna. Og þetta bara eins og ég segi, þetta eins og ná í Chrome og nota Firefox eða eitthvað svona browser. En ég íti bara open og nú vill hann til að ég á skólatölvu og þá þarf ég ekki að gera neitt. Ég þegar búin að skrá mig inn í skólatölvu og þá enda ég bara hérna beint inn í en þið fáið spurninguna hvaða notandanafn á ég að logga minn sem. Og þá setið inn notandanafnið sem þið notið til að fara hann á MySchool. Þannig að passið að setja það notandana. Síðan hérna setið þið ekki @erfi.is, bara notandanafnið og svo passvortið inn í MySchool til að komast inn. En það kom engar stjörnur þegar þeir eru að skrá inn aðgangsorðið ykkar. Það er eins og ekkert sem gerast og það gert til að koma í veg fyrir að einhver sem situr við hliðina okkur sjái lengdin á passvortið ykkar. Þannig að hérna endilega bara hafaði huga, þetta ekki frosið við skrifum bara inn aðgangsorðið og sláðið inn ég fæði þess spurningu alltaf og það alveg mjög oft venjulega skipti en að hérna þá þegar við erum búin að lokka okkur inn þá fáum þennan hérna glugga og hann lítur svona út einhver skilaboð hérna og okkur upplýsingar og svo kemur þessi leðstalína hérna sem að er það sem við kallum prompt sem við skrifum skipanir í og ég ætla að fá að hérna hreinsa skjáin, þannig að við getum séð þetta hérna upp á topp, ég þetta sumir ég að erfiðar með að sjá svona neðalega hérna sem aftast. Ég geri Ctrl L, líka að skrifa clear og enter. En ég mun setja inn eitthvað svona flýtilikla okkar svolis, þannig að ég geti lesið það. Þið þurfið ekki að kunna svona flýtilikla, en það getur verið þægilegt að kunna það. Að næsta, sé ég að fara yfir, nú erum við búin að fara inn, þá ætla að byrja að fara yfir svona Unix philosophy, eins og hérna kallast. Þeir bjuggu til Unix, þá bjuggu til þessa punkta sem eru mikið notaðir í gegnum hérna sérstaklega Unix heiminn. Og þetta eru mjög góða reglur, en það eru til tilfelli það sem eigi ekki við. Það gott að hafa í huga svo að fólk sé ekki alltaf að hamra á að þetta eigi alltaf að vera svona. En þetta eru mjög góða reglur, þetta eru mjög góða reglur. Og fyrsta reglan við eigum að búa til forrit, sem gera einn hlut vel með ekki búti forrið sem gerir fullt af hlutum og það oft þannig að gluggaforriðin eiga til að verða svolítið massíf og gera allt þannig að hugmyndið hana gerum eitt forrið og þá bara gera einn hlut vel en síðan ég að passa að forriðin geti síðan tala saman þannig að hérna að við séum með mörg forrið sem gerir einn hlut vel en þeir geta sett í gegnum sig og passa að hlutinni verði sem sagt hérna gerði rétt Þannig í staðan fyrir að vera mörg forrit sem að hérna í staðan fyrir að vera eitt forrit sem gera allt þá er mörg forrit sem að hérna hjálpa ykkur að gera loka útfærsluna sem að gera.
Og af því að þetta búið til áður en grafísku viðmóti komu, að þá næsta regla og síðasta reglan, og það að tungumálið sem öll forrit eiga kunna texti. Þannig að hugmyndin samskipti með allra forrita á að vera texti. Og það var það sem þeir ákvaðu hérna á þessum tíma. Og þetta mjög sniðugt. Þannig að, ég ætla að útskýra það með þessari mynd hérna, við erum með eitthvað forrit hérna og það þessi blái kassi og rauða hérna það sem kemur inn í forritið og það til dæmis texti sem við erum að skrifa hérna á lyklaborðið eða hvað sem og þá að koma hérna inn í kassan, inn í forritið og svo kemur eitthvað út á skjáin. En hugmyndin að það sem kemur út geti líka farið bara inn í annað forrit sem heldur síðan áfram með vinnuna. Og þetta svolítið skemmtileg pæling og gerir í rauninni býr til að þetta sem gerir þetta öflugt sem við sjáum eftir. Ég segja spurning. Já, standart inn og standart out og neðst niður standart error. Það venjulega sagt að villu skilabúðin að fara á sér stað. Við skoðum það betur í næsta tíma. En það fín spurning. Ok. En það sem við munum sjá að það eru fullt af skipunum í svona hérna skipanælínu í hérna svona skel, textaskel. Og það sem við gerum og ég að reyna að fá okkur til að gera, ég mun kynna ykkur fyrir fullt af skipunum sem þið getur notað. En á sama tíma þá hérna hann að passa að vera ekki kynna ykkur fyrir öllum skipunum þótt ég vilji náttúrulega hérna að reyna sýna ykkur sem mest. Því ég vil að þið lærið að finna skipanir. Og það þýðir jafnvel að googla eða þá hérna nota kerfið sjálft til þess því að það í raun það sem skiptir mestu máli að þið kunnið að finna upplýsingar fyrir þetta. Og fyrir þetta verkefni þá munu taka eftir að það ekki í bókinni línuskipanirnar. Þið þurfa að læra það sjálf. Þið munu fá náttúrulega hérna leiðbeiningar í tíma en þið þurfa að eyða svolítið smá tíma í þetta sjálf. Og það vill henni til að núna nú þetta 50 ára gamalt, sem sagt hérna, eða verða 50 ára gamalt, hérna, þessi þróun, og mikið af þessu sem hefur búið að búa til hérna hefur eiginlega ekkert breyst, hefur ekki þurft að breytast, það hefur bara bæst við það, sem þýðir að þið geti fundið bók frá 1980 og þið geti leist heimaverkefni með því. Af því að það allt ennþá til staðar og virkar. Þannig að Það verður rosalega einfalt fyrir ykkur að finna upplýsingar. Það vandamáli verður að þið finnið of mikið af upplýsingum í raunni. Það endalaust af upplýsingum til þetta. Þannig að endilega passið að hérna nýti ykkur það, bæði tímana og að nota Google. Það eitt af mikilvægsta sem lærið í háskóla, það bara Google. Það alveg ótrúlegustu hluti sem man hérna getur fengið út af því og það er nútíminn að finna upplýsingar á netinu. Sér svolítið á mig. Já. Bólin Já Fyrir það Ennþá fyndlar að út að bing já. Hérna En forritin Við skulum horfa á þetta líka þannig Alveg svo ég var að nefna að stýrikerfi eru misjöfn Ég nefndi í síðasta tíma að stýrikerfi eru tól Og að læra fleiri stýrikerfi Eru svo að læra fleiri svona tóli Og svo hamar og skrújá Það sama með að læra náttúrulega á textaskeljar Og grafiska skeljar Það eru fleiri tól Og það alveg nauðsynlegt fyrir ykkur í tölvunarfræði að kunna á bæði tólin, textaskel og grafíska skel, alveg sama hvaða grafísku skel og textaskel það En þegar við erum í textaskelni, þá eru fullt af forritum og því fleiri svona forrit sem þið lærið á, þá eru komið fleiri svona tól til að vinna með. Þannig að það að gera ótrúlegustu hluti með því að vera með fleiri svona tól, bæði að kunna á þau og jafnvel vitum fleiri. Ekki? Þannig að við skulum núna bara fara á skilina og fara að gera eitthvað í þessu sem að sjá þetta og ég náttúrulega búin að opna skilina hérna og nú skulum bara svona fara inn á þetta og þessi hluti svona ég mun bara svona fara svolítið fram og tilbaka af því að það sér tími næst það sem ég fer skipulagt í gegnum skipanir núna ég bara að kynna ykkur fyrir þessu og ég vona þið lítið tíma svolítið svona í framhaldin að prófa ykkur áfram síðan erum við næsta tíma þriðjudaginn Þar fer ég dýpra í þetta og vel í þetta og þið eru með hérna dæmatíman á miðvikudaginn til að fá hjálp og svo skilin á föstudegi. Hljóma það ekki vel? Frábært. Þannig að endilega
reyni að fá sem mest út úr þessu verkefni. Þegar ég að kenna ykkur svona skilina með þessu heimaverkefni, þá þetta eina heimaverkefni sem virkilega svona ítir ykkur að skilja skilina. Eftir það, þá gerir bara ráð fyrir sér að nota þetta. Og það sem að hérna gerist oft að nemendur eiga til að gera verkefnin og svo gleyma þeim eftir á af því að það svona, hefur verið svolítið mikið þannig í menntakerfinu þegar að þeir eru búin að læra eitthvað þá þurfi aldrei að nota aftur og það hætti að nota það. Ég að vonast til að haldið áfram að nota þessa hluti og passið að þið kunni það og nota þetta. Því að þetta oftar að nýtast ykkur alla ævi. Það hérna, það sem að hérna, eins og þetta lítur út frá mínum hérna augum, þá var það svolítið þannig að ég að kenna ykkur að ganga. Þeir eru svona ennþá að skríða og þeir eru að læra að ganga og það er ólega asnalætti það ekki ef að hérna, fólk búið að ganga og svo þeir eru að búið með þetta. Svona, já, ég búin að læra þetta, ég þarf ekki að gera þetta aftur, svo halda áfram að skríða. Þannig að hérna, endilega, nýtið ykkur þetta. Þetta mjög mikilvægt að kunna á þetta. Þetta kannski skel sem þeir eru ekkit endilega að fara að nota mikið í framtíðinu, gæti verið það. En þeir eru með aðra skeljar, þeir eru með Windows, þá eru líka með PowerShell. Og það lítur öðruvísi út en það byggir á því sama, þess vegna getið alltaf aðlað ykkur með þessari þekkingu yfir aðra skeljar og þá getið fengið þessa hérna, styrkleika sem eru þar. Og ég mun sýna ykkur þessa styrkleika eftir smá stund, en við viljum að byrja á einföldum hlutum. Og svo sýni ykkur eitthvað og þið þurfum ekki að kunna það allt saman. Við förum betur í það næstu tímu. Ok, hérna, þegar við erum komin inn, þá erum við með sem sagt, allt sem við gerst hérna áður, sem við höfum engin áhrif á, þetta bara texti, og síðan höfum við þetta hér. Sem kallast command prompt. Og þetta sýnir okkur bara hvar við erum að slá í skipanir. Og þar kemur fram notandanafnið, í mínu tilfelli að Freysteinn, af því að það notandanafnið mitt, at, nafnið á tölvunni, sem þessu tilfelli skel, og svo kemur þessi hérna hluti sem prompt, sem ég útskýra eftir smá stund. Og fyrsta skipunin, sé þetta keyra, P2D fyrir print working directory. Og það segir okkur í hvaða möppu við erum. Þið megið fylgja mér eða viljið, þetta náttúrulega allt á upptöku, þannig að þið eftir að geta séð þetta á netinu. Ok, og við skulum skoða, hvað þýðir þetta? Ekki flest allir vanir að sjá eitthvað svona til að vinna með... Já, hvar, í hvað möppu ég? Þannig að ef við fer hérna í Windows Explorer, þá eru vön hérna að sjá hvar við erum, til dæmis hér ég komin í desktopið mitt og ég með einhverja möppur eða ekki. Ekki flest allir sem að þekkja þetta? Allt í lagi þótti að hafa ekki séð þetta áður því hérna ætti að vera fljóta að koma ykkur gegnum þetta, ég alveg viss það en hérna í Windows þá erum við með líka hérna einhverja sem sagt svona möpp eða sem sagt drif þetta eitthvað sem langaði að losa sig við í gamla dag en hérna gamall arfur frá því DOS en þá erum við komin með hérna harðadiskin D það mappa sem heitir users og hérna eru notendur og hér Freysteinn þar Þannig að hérna svona heimasvæðið mitt í Windows. Þetta staðsetningi sem að ég sem notandi býti mína skrár. Þetta að sama og mappan sem hér. Það hérna home, here.is, þetta semst mappan home í möppunni, semst home, mappan here.is inni í home og inni henni mappan sem heitir Freysteinn og það heimasvæðið mitt sem ég gef mína skrár. Og hver og einn á sína svona heimamöppu sem ég gef mér skrár. Næsta skipun ls sem list. Og það sýnir það sem í möppunni, en í ykkar tilfelli kemur ekki neitt, að þið þurfum ekki með neitt, eins og þess, eða ekki, eftir að búa til eitthvað. Þannig að við erum að sjá hérna hvað í möppunni minni, og náttúrulega vola þægilegt í grafíska að það sést jafnóðum, ekki satt. En þið munu taka eftir að meir hlutina sem skipunum eru svona 2-3 stafir, og ástæðan er svo að í gamla daga, þá hérna, var ekkert svo mikið minni í tölvunum og það var allt gert til að berjast við að vera með hérna, eins stutta skipanir og hægt bæði að því að tölvun voru hægar og að því að hérna, tók mikið minni. Þannig að hérna, það mjög gaman að sjá hérna. Það þetta gera mikið þægilega að skrifa þær, ekki? Það fljótlegra. En við skulum gera næstu skipun sem spennandi fyrir ykkur og það MKDIR sem að stendur fyrir Make Directory. Og þegar við hérna, búum til möppu og hérna, búum til hérna, Freysteinn Takk eftir að ég bjóð þá til möppu sem heitir Freysteinn hérna inn í heimasvæðinu mínu. Þetta sama og ég hefði farið inn í hérna sem inn í einhverju möppu hérna í Windows og farið í New Folder og búið til hérna möppu sem heitir Freysteinn. Svona. En þetta bara sama sem ég að gera nema í texta. Úps. Þá náttúrulega málið,
En hvernig fyrir inn í möppuna? Við verum fara inn í möppuna ekki. Meira gaman. Og það hérna skipun sem heitir CD. Já, Change Directory. Og svo skrifum við hérna nafnið á möppunni fraftan. En nú tökum við eftir að þetta óþægilegt ekki. Þetta tekur rosalega tíma, við erum að hamrin fullt af einhverjum stöfum og þetta voðalega mikil sóun okkar tíma ekki að vera alltaf að skrifa hluti. Þannig að nú ætlum við að sýna ykkur eitthvað sem að verður svona uppáhaldsvinnun ykkar á lyklaborðinu og það tap takkin. Ef ég gerir til að segjum bara F, takk eftir að það engin mappa sem byrjar á F hérna inn nema ein. Þannig við tap, þá hérna, klárar hann setninguna fyrir mig. Þannig hann nógu gáfaður til að vita, já, ég, þetta væntanlega þessi mappa sem hann tala Hvað sérðu? Jó, þetta mjög góð spurning með þess að frábær sem smartis fyrir þetta. Hérna, ef það eru tvær möppur, segjum að sé ein sem heitir Frey og Steinn og takk eftir að hérna með stóru stöfum. Takk eftir það er munur á stórum og litlu staf. Ég get búið til tvær möppur sem heita saman með mismunandi stöfum og það ekki sama mappa. Þannig að það skiptir öllu máli með litla og stóra stafi í Linux og Unix. Þannig að nú eru komið tvær og það munur á þeim. Þær byrja eins en þær ekki eins. Þannig að hérna, ef ég gerir núna F og þá hérna í þessu tilfelli þá hérna semst klára hann allt en ef ég gerir tvisvar þá getur hoppa á milli þeirra. Og ef ég gerir shift tap þá fer hann aftur bak þegar eru margar möppur. Það reyna að búa til betri handókur. Það búa til hérna Frey 2. Í þessu tilfelli, ef ég gerir CD, F, þá klárar hann fram að því sem hann sér að það engin munur á. Þannig að í þessu tilfelli voru ruglaðan hérna að vera stóri stafir, en þannig að sér að það greinilegu munur. Þannig að hann stoppar það sem hann sér ekki munin og ég verð að gera eitt stafið upp til að geta gert aftur tap. Eða ítt á tap og farið svona milli. En þessu, ef ég gerir núna S, þá veit hann að þetta þessi. Það mjög þægilegt, við byrjum að hamra inn á þetta. En það eitt annað sem að hérna, við getum gert og það að seta þess á en nógu gáða til þess að vita sem sagt að við gætum vera að meina eitthvað annað. Til að minnst núna vola óþægilegt að vita að þessi hérna byrjar F og þessi líka. Þannig að hvað við gerum þetta aftur upp bak? Ef við segja hann endra tveimur og þá fattar hann já, þá var tala hérna þetta hérna í þessa áttina, þetta hérna það tveir í honum, hann lítur að vera að tala þetta og það reyndar líka stundum hægt að gera eitthvað eins og ef við gerir RKS, þá ég að tala hérna hér þá hann oft nógu gáðar til að fatta þetta ekki stórðan á milli, þetta gæti verið þessi, þannig mjög þægilegt að nota þetta og það mjög oft sem að mann átt að sjá því að það getur verið fljótlegra að nota aftari hlutan heldur en nokkuð tíman fremri, ég segi það spurning. Já, byrjum við að gera möppu og já, með strikinu. Byrjum við, hérna, eins og hér, svona freistinn. Já, hann bæti sjálfkrafa við, ég sleppi því venjulega, ég nenni ekki að skrifa það. Já, sem sagt, seti því að fara inn í möppu. Þú voru fyrst að búa til möppuna með MK-dir. Já, gerðu það alls og vertu vissum að við sérst að setja rétta möppu. Sem sagt, það kemur fyrir að maður setur eitthvað vitlaust eins og svona, þá hérna segir hann þessi mapp ekki til. Já, ég skal kíkja á þetta hérna hjá þér á eftir. En ok, nú að næsta sýllakennugur og það að henda möppum og það vill hann til að við getum nota RM-dýr til að gera það og það getur tekið hérna við mörgum nöfnum, þannig að við getum til dæmis henda mörgum í einu. Nú getur tekið marga fram. Og þá erum við búin að læra hvernig búndum möppum og hendum þeim. Sem við þurfum bara svipa á því hefði ég farið hérna á annarkvort hægrismelt og gert delete eða ítt á delete takkan hérna á lyklaborðinu og hent hérna bynd af í Windows. En við skulum núna gera eitthvað meira spennandi. Ég ætla að búa til hérna möppun aftur Freysteinn og fara inn í hana.
Og hún tóm. Nú skulum búa til tómaskrá. Og já, ég segja spurning. Já, þetta mjög góð spurning. Hvernig kemst ég tilbaka þegar ég komin inn í möppuna? Þetta já, setjum við punktur, punktur, það rétt. Hérna, setjum ég bíl, punktur, punktur. Og þótt að virki að vera með hérna venjulega í sumu tilfellum þá virkar að vera með engin bíl hérna eða ekkert bíl á milli punktu punktur þá mæli með að venju ykkur að gera alltaf bílið að þegar margar skeljar stýði ekki að hafa ekkert bíl á milli Já, eins og segi það gott að hérna hafa það í huga þannig að það bara fínt að gera bíl punktu punktur þá komastu niður þannig að hérna eru við hérna inni og svo eru komin hingað, fyrirgjöf Já, þetta mjög pyrrandi fyrir það sem eru vanir annari skil, eins og DOS en endilega venni ykkur á bíli það hérna, virkar líka í DOS það var önnur spurning hérna Já, já, flott ég ætla að ég mynda hérna hver á ég ætla að ég mynda hérna sína Hvernig það Núna erum við búin að læra aðeins að flakka og það gott að fara aðeins yfir það að við höldum áfram. Þannig að við erum búin að læra hvernig við förum inn í möppu út úr henni, ekki satt? En ef við förum niður neðar, þá erum við komin hérna inn í möppu sem þetta home here.is og ef við gerum LS hérna og þá alltaf að vera fullt að nota þetta með ekki. Þetta eru allir sem hafa tengst inn á skilina. Og... Ef við ekki að telja hvað þetta eru margir? Ef ég spyr þessu spurningu, er ekki flestir sem hugsa, já, right, það ekki að fara eða tíma að telja þetta. En, maður getur gert það, en nú skulum aðeins skoða ástæðana fyrir því að hérna, við erum búin að tala þetta sé öflugt. Ef ég set pípu, og hérna, þetta gert með að gera allt GR það sem sagt hérna takkin hægra megin á lyklaborðinu allt takkin hægra megin, ekki vinstra megin það allt GR og takkan hérna sem við liðin á shift sem sagt hérna vinstra megin sem svona með pípu á goggum líka þá búið pípu og ég mun hérna gera þegar ég að nota pípuna í þessum tíma þá mun ég gera flóknari hluti en mun útskýra en við mun fara í þá í næsta tíma svo að sjá tæru En pípan þýðir, taktu textan sem kemur úr þessu forriti og trottuð inn í næsta forrit. Þannig að hérna, við ætlum að gera hérna annað forrit sem heitir wordcount-c og þetta eru 894. Ég búin að telja þetta. Þannig að hann tók við textanum og wordcount kann að telja og ef ég hef hérna sleppið að segja mínus c þá er ég ekki að sleppa hérna að vera með skipun. Að þá segir hann, já, þetta eru 847 línur, þetta eru 894 línur, 894 orð og 8821 stafur. Þannig að svona getur fengið þessar upplýsingar bara svona. Og nú ætlum ég aðeins að sýna ykkur af hverju þetta er öflugt. Það fínt að afgreða það svona akkurat núna. Af hverju erum að læra þetta og af hverju erum að segja þessi öflugt? Því að við vorum bara að gera nákvæmlega sömu og vorum að gera grafíska viðmótinu. Það var alveg eins, eða ekki. Þannig að hérna, prófum þetta hér, ef við gerir tvöfalt vaff, þetta er svolítið skemmtileg skipun, tvöfalt vaff sýnir hverju tengdir við skel í augnablikinu. Þetta eru þeir sem eru tengdir við skel, hvaðan, þetta eru einhverju sem eru að tengjast heima hjá sér og hérna er einhverju sem eru að tengjast í tíma. Og svo sést hvað þau eru að gera hérna líka, sko, skipunum sem þau eru að keyra og það breytist allan tíman, þannig að við erum ekkert að hérna, við erum ekkert að fylgjast það mikið með hvað aðrir er að gera ekki sagt þarna en það sem kemur hérna þessi sagt notandanafnið og sudo terminal nummer 27 og ástæðan fyrir ég vil nefna þetta núna er að því ég fekk hérna þessa spurningu hérna síða sem að mikið hafa áhrif á einhvern þannig að spura af hverju þessi hérna með fleiri stig en ég þannig að þetta er raunni þetta verður ekkert með stig að gera þetta eina sem þetta segir til er númer hvað sudo terminalin þetta sem sagt eitthvað sem förum í stýrikerfum sem þýður henni hvert á textin að fara svo hann birtist á skjánum hjá okkur ok þannig að þið þurfum ekkert að hérna pæli því í raunni seta þess á skilin okkar það verður að segja
þessi einstaklingur með seta þess á skelina í gangi. Hann ekki að keyra neitt annað forrit. Það fín spurning. En hérna nú skulum við hérna pæla í þessu eins og hvað eru margir tengdir? Og ég get gert það hérna með 2 of minus vafsi minus l þá komið 38 tengdir á sama tíma. Fyrir utan það að ef ég geri head þá geti fengið fyrstu 10 línunar og þá eru 2 auka línur hérna sem að við þyrstum að taka út. Þannig að þetta eru 36 sem eru inni. Og svo enda til hérna skipum sem við þetta tail sem síðustu 10 línur. En áður við förum að, hérna, að skoða það þá ætla ég hérna að sýna ykkur styrkleikana. Þetta alveg annað forrit sem heitir who. Og það sýnir nákvæmlega sömu upplýsingar nema við fáum hérna full nöfn, notandanöfn og svona aðeins öðruvísi framsetningu. Þetta svona gamla forritið. Og það sem ég ætla að gera núna að ég ætla að byrja að setja head þannig að við sjáum hvernig það lítur út. Nema nú ætla að sýna ykkur styrkleikana. Nú ætla að sýna ykkur hvernig við getum gert hluti á ógnarhraða í skelinni sem rosalega hægvirt að gera ef við erum með grafískt forrit. Eða hérna, grafíska skel. Við skulum segja að ég allt í hennu segja hérna já, ég vil að áhuga að vita sem sagt hérna hverjir eru þarna sem að byrja á vaff. Það bara einn, við skulum finna eitthvað. S, þannig að fáir inni núna og eru miklu fleiri á það. Ég vil bara fá þessa sem byrja á S. Og ég vil hafa þá í hérna, stafrósröð. Og ég hef bara áhuga að fá hérna nöfnin þeirra. Og ég hef áhuga á því að breyta þeim í sem sagt hérna e-mail adressur. Og ég hefði áhuga að senda það með mailforritinu sem e-mail. Takk eftir, ég myndi senda þessum einstaklingu núna ef við myndi klára endanlega skipunna og senda þeim e-mail með öllum upplýsingum sem þarf. Þá ekki eftir ég gera það svona. Já, spurningin helst inn í skipuna. Þetta góð spurning. Ef þið ítið á upp, þá getið þið farað upp söguna og séð allt sem hefði keyrt áður, sem mjög þægilegt og niður til að fara aftur og bak. Já, hérna, Gogginn. Hann hundleiðin á íslenska lyklaborðinu. Goggurinn hérna, eða Carrot með allt GR. Svo ítið á takkan við hliðin á æ, hægra megin, og þeir eru búin að sleppa og ítið á bíl. Hérna, æ, takkanum. Sem sagt, hérna, hann ætti að vera á lyklaborðinu eða sjást þar. Það vill hann til á enska lyklaborðinu, þá ítið bara shift og hérna, sex segir maður rétt. Það ekkert vesinn. En þetta sem sagt hérna, eins og ég ætlast ekki til að þið geti fylgt þessu og ég ætlast heldur ekki til að þið kunnið allt þetta eftir heimaverkefnið. Ég bara sýn ykkur hvað hægt að gera. Já, grepp mjög öflug og mikið notu skipun og þið verðið að nota grepp til að klára heimaverkefnið. Ok, grepp þýðir raunni hérna ef ég gerir til þess hú aftur. Ef ég geri pípa og grepp, þá geti tekið fram hvað að leita. Ég kannski hef áhuga að vita, segjum hérna, hver eru, ég hef áhuga að finna einhver texta, segjum hérna, alla línur sem innihalda textan SA15. Og þá fæ ég bara þá sem að innihalda SA15. En hvað þetta sem margir sem enda á A? Það eru 3. Þannig að þetta svona leið til að reyna, fara gegnum texta og finna bara textan sem við viljum. Ég sagði áðan allt sem byrjar á eftirfarandi eða endar á eftirfarandi. Þannig að það eru svona ýmsa pælingar sem hægt að gera þetta. Svo reyndar líka gaman að við getum gert Ctrl R og leitað í gegnum sögun okkar. Og þá hérna þurfum við ekki að vera að fara að íta upp aftur og aftur og aftur til að finna skipunum okkar. Við skrifum bara Ctrl R og skrifum þá hvernig að búin að finna rétta línu. Og ef að línan lítur alveg eins út, þá getum við gert Ctrl R aftur, þá hoppar hann. Á milli. Þannig ég get gert hérna ég hef áhuga að gera LS og svo gerir Ctrl R til að fara bara gegnum alla línur sem innihalda LS. Þannig að það eru svona fullt af þægilegum flýtileiðum. Eins og ég segi, þeir sem eru orðnir mjög vanir eru mjög fljótir og öflugir í þessu. En ef við sjáum, það hægt að gera ótrúlegustu hluti með skilinni.
Ef við kíkjum aðeins á muninn, ef það strúktúr í því sem við erum að gera, tökum dæmi. Ég hef áhuga að henda öllum skrám sem byrja á vaff og ég hérna vil að sé á bílinu stærðinni 20 kilobæt til 4 megabæt og hafi verið búna til þannig að sé eldri heldur en 2014 og ég vil að innihalda einhvern vissa texta, þá ætli ég að henda þeim. Og ef það gengur upp, eða gengur ekki upp, þá vil ég fá e-mail. Þið getur gert þetta eitthvað línu. Þannig að hérna, ef ég var að gera þetta í grafíska, þá mjög líklegt að ég þyrft að sortir eitthvað í Windows Explorer eða eitthvað svoleiðis og ég þyrft að hendi sig yfir í Excel jafnvel okkur svona einhverju vitleysu, eða ekki. Þannig að þetta munurinn. En það sem óþægilegt hérna að ef ég ætla bara að velja svona einn hlut, til að mér segjum ég ætla að henda út hérna einhverju þáttum, kannski þætti á tölvunni minni og ég vel þá svona handahófi og er að henda þeim, þá oft þægilega að smella með músinni þar og henda. Það er ekki alveg byggt sami strúktúr, ekki satt. Það reyndar tekur ekki tvolega langa tíma í þetta tap bara nokkur sinnum, gera eina línu sem hendið með öllum út. En þetta svona munurinn. Það einfalt að gera einfalta hluti í grafíska, það einfalt að gera mjög flókna hluti hérna, en það erfiðar að gera einfalta hluti inn á milli, það fyrir eftir hvað erum að gera. Þannig að þess að segja, læra á bæði. Ok. Þannig að, nú ætli ég hérna aðeins að sýna ykkur, erum að flakka. Við eigum til að hérna fara hérna niður og hérna komin neður rótin, að við komumst ekki neðar, það ekki hægt að fara neður rótin. Og þá kemur akkurat hérna svona skemmtunin, sjá heiminn í fyrsta sinn og þetta allt voðalega spennandi og svo allt í henni förum við eitthvað hérna, hérna eitthvað möppar sem þetta var og já, hérna, games, hvað ætla að segja það? Svo, það er ekki þannig. Svo allt í henni byrjum að horfa á þetta og svo fattar maður. Ég tindur. Ég kann ekki komast tilbaka. Þannig þá er eitthvað vandamáli, sko, hvernig komast þið aftur heim? Og þá vill henni til að við getum skrifa CT og bara sleppti að skrifa eitthvað. Ítta á enter. Ég er komin heim. Þannig við getum alltaf að redda okkur, svona. En svo kemur fyrir að við fórum inn einhverjum möppum föttum, nei, ég ætlaði nú að vera í hinni möppunni. Og það getur ekki að setja bil mínus og þá endum við möppunni sem vorum í síðast. Þannig að það alltaf að bjarga sér ef að hérna eitthvað kemur upp á. Annað sem við getum gert hérna að við getum ekki að setja bil tilda og tilda, og það enn eitt svona íslenskur allt gera takki, hann notaður til að tákna heimasvæðið okkar. Hann þetta sama að hafa sleppt að segja eitthvað. Þannig að nú komið heim í heimasvæðið. Og hérna sjáum við að slóðin sem hann að sína með tildunni. En ég setti þetta þannig að hann reynir að kreista saman. Þannig að við sjáum ekki allan textan. Þannig að hann að segja, já, ég í var games. En setið sig bara vaff. Það bara hann að þetta myndi ekki taka allt svæðið hérna sem hann að slá inn í ekki. Þannig að aðeins þægilega. Nú eru til tvær tegundir af slóðum og það til eitthvað sem heitir relative path og full path. Takk. Full path þýðir að ég skrifa alla slóðina. Ég ætla að fara inn einhverja möppu og ég ætla að fara henni hér.is freistinn og þetta full slóð. Ég byrja frá byrjun. Já. Nákvæmlega. Ef við erum í þessari möppu þá að kalla relative path, hitt á full path. Þannig að hérna ég að segja, ég í þessari möppu, en ég ætla inn í þessa möppu þarna. Og nú ætla hans að sýna ykkur eitthvað, ég bý til eitthvað hérna sem bara Bjarni, og ég fer inn í freistet möppuna, þannig að takk eftir, ég inn í freistet möppunni. Nú geti samt farið með relative path. Þessi, ég í þessari möppu, og ég ætla að vísi hérna án þess að gera fulla slóð. Þá sé ég ætla að fara í punktu skástrik freistet. Þannig að við getum alltaf búið til slóðina. Sem þýðir til dæmis að ef ég hefði verið hérna segjum í var games, þá hefði ég geta gert hérna að ég ætla að fara hérna yfir tilda skástrik freistinn. Og svo hefum allir vera flókin, þá hérna hefði ég alveg eins geta sagt, jafnvel sko skástrik punktu punktu skástrik Bjarni, sem náttúrulega algjör vitleysa, en það hægt. Ok, en við förum mikið dýpra í hérna skelina í næsta tíma. Þannig að hérna, þá segir þetta bara gott svona nema er eitthvað spurningar. Ekki bara allir rosalega spenntir. Spennt. Hvað sérðu? Já.
Já, hérna, sem sagt, það sem var að segja, ég ætla að setja upptökuna. Það hægt að sleppa við að nota allt gertakkan og nota allt og slá inn svo kallan ASCII-kóða, það svona tölur inn sem virkar bara á Windows. Þannig að hérna, ég mæli með að finna betri leið því að þið verið alveg brjáluði að slá allan að slá tölur til að gera eitt tak. En það sagt góðu punktur. Hérna, ef það eitthvað fleiri spurningar, þá segjum við þetta bara gott í dag.